informasi yang lain, Saudara, Komisi Independen Pemilihan KIP Aceh secara resmi meluncurkan pemilihan kepala daerah, gubernur, dan wakil gubernur Aceh 2024. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abu. Neubi, Abu. Gak, gak, gak. Masa hidup nya? Sidroe, Kakak. Oh, sidroe. Sidroe. Ya. Ayo, apam, apam, apam. Peue apam nyoe? Nyoe ka leumang. Leumang? Leumang thô. Nyan hai leumang, ya, leumang. Ma nyan hai leumang, nyan leumang. Nyoe leumang nyoe, ya, peunajoh geutanyoe Aceh. Nyan. Mangat, mangat. Mangat. Pulang sira tabaca koran, tapi leumang. Tapeusan ie kupi dua boh. Lôn peusan, lôn peusan, Mek. Ha, peue kat inoe? Ha? Peue kat? Ie kupi na. Ha. Mi na. Peue na, Bu? Ha, tanyong mi dan kupi, peusan ju kupi. Kupi dah kering. Boh manok weng peusan. Boh manok weng? Ha, dak kuat bacut. Peusan ju, Man. Ah, hai. Oi, kah api. Boh manok weng apa? Boh manok weng apa? Ha, tak kali. Kali boh. Saboh? Kah aja. Long bèk. Hai nyak, peue koran uroe nyoe? Pilkada Aceh. Bah, ka pilkada. Peue lé teuma bu pilkada? Pilkada nyan pemilihan kepala daerah, tingkat gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, dan wakil wali kota. Oh, karab pilkada, Abu? Nya, karab pilkada. Pajan lé, Abu, pilkada? Nyan, asyik, asyik pilih nyan, pajan. Peugah nyoe kan, ha, pilkada pada Rabu 27 November 2024. Ah, hana treb lé, hana meutuah ka pilkada beuntuk-beuntuk. Hai Abu, baroesa ban pemilu. Inoe hai ka pilkada lom. Hana meutuah, nyoe keuh nanggroe demokrasi. Alah, ata maksud hai Abu. Mending kan ipeuduek dakwah inan. Hai, pilkada nyan bagian demokrasi nanggroe. Nyan ipeuduek lé Komisi Independen Pemilihan Aceh. Geujak piléh pemimpin bansa. Nyan beureuna sapeue, sapeue hana peue. Nyan geutanyoe warga negara harus gunakan hak pilih, jangan golput. Nyan harus pilih. Hai Abu, peue tapiléh-tapiléh nyan? Tanyoe lagèe sot cit tajak u blang tanyoe. Tanyoe tateubukoh, taseumula. Lagèe nyan na gaibuet tanyoe, peue pemilih-pemilih nyan? Hai nyak, hai, kah peue ka deupeu, kah nyak peue, deupeu leumang. Nyoe piôh leumang lé. Jadi, pilkada nyoe payah tapiléh pakon? Nanggroe demokrasi. Tanyoe warga negara punya hak pilih. Jangan golput. Tapiléh pemimpin tanyoe supaya na, yak na saurôh Aceh ukeue. Pemimpin, pemimpin nyang baik tapiléh. Nya. Malong ka jeuet piléh, Abu. Malong ka jeuet piléh. Padum kamoe ka? 17 thôn, Abu. Ka jeuet piléh. Ka jeuet piléh. Meunyoe na KTP, ha, ka teudata bak pemilu dan BPS nyan. Ka jeuet piléh. Ha. Yuk, dah deh, lo. Piléh. Oi, kenapa sih? Ah, ribet. Skip, skip. Geutanyoe warga negara kan hak pilih untuk menentukan arah pemimpin ke depan yang lebih baik. Mari bersama-sama hadir di tempat pemungutan suara, berpartisipasi dalam pilkada. Pilihlah dengan bijak, pastikan aspirasi kita terwakili. Gunakan hak pilih, gapailah aspirasi. Jangan golput ya.